kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Salmo 46, versikulo 1. Ti Diyos anamarswa, saan na tayo abaybayan, iti kanito, nga adda tayo iti kasipngetan, aparte, ti biag tayo. Iso ti makatulong kada tayo iti agdama, apakasuutan tayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Nakakukot ka pa'y laang dita idam, Chad. Aldawan! Kaya't ko pa'y ti maturog, mama. Aldawan! Di ka pa'y labumangon? Guyudag man laang ang dagitaulas mo? Ay, ginuyod yun, dagiti ulas ko, mama. Ala, bumangon ka ditan. Madamdaman ton. Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Chad. Awanan ti ganas ko, mama. Anya ti kayat mo asawan? Awanan ti sirserbi ti biyag kanyak. Anya manan ti dramam ita, Chad. May sak a loser, mama. Saan ko anatong palti kayat yo abaligig? Saan nakapim masay ti board exam? Day ta ka diti pagkaskastam. Wen, mama. Nasakit ti takam ko. Awan maaramidan tayo. Ala, bumangon ka kidi. Tumulong ka kada kami iti palingki nga aglako iti karne. Bay andak may lang, mama. Kaya't ko ti agmay-maysa. Apay ka di nga umasasok man ang tagong mo. Ay, di nakangawon, Matthew. Apay ang makaungot ka ngay, Luisa. Kasaritam to ni Chad. Ang mga nusanak ang makapagtapal. Apay, adda parikot ti anak ta. Agpupupuklatan iti kwarto na. Anya, Kasaritam to. Nasakit ka no tinakam na, iti pan nakabagsak na iti board exam. uray siyak mat, Luisa. Nasakit mat tinakam ko. Ay, Nangato ti expectations ko iti buridet ta. Ngam anya ti inaramid na. ay kat, agtahik tumanan ah. Ay, katanya pa'y ngay. Ngam sabalin tumanan agastos. Kasta unay ti panagsalsalo kag ta iti negosyo tayo. Ngam pinaay na talaang ni Chad. Adda ita. Nalpas kong ti surat ko kadagiti naganak ko. Kastamot kinimanong ko nga da iti Sabalya probinsya. Kaya't kung adda pa kalaglagi panda kanyak, intunawan akon. Kastamot ang nakapagpakada akon iti surat ko. Kan nagkidawak matan iti pamakawanda kanyak. Iti panang paay ko kadakwada iti arapaabda kanyak. Amok, awan sirserbi ka tao. May saak anak kapoy. Kanalupoy. May salang da ito'y lamisana bakante. Timing ti isasangpet ko. Da ito'y ti paborito ka restaurant. Katsakbay ang ibusak ti biyag ko inton rabi. Kaya't ko akanin pa iti paborito ka resipida. Kasrigalok iti bagik. Sakbay ang mapukawak. Mapalin ka diti makilamisahan dito iti table mo, ading. Kuha manong. Pasensyakan. Ngam kaya't ko tiyag may mesa. Awan ba kanti alamisaan? Di kagdanag. Nasing puta ka tao. Sana problema dahi tamanong. Ngam, agparparikutak amin ita. Kaya't ko tiyag may mesa. Dakdakkel ka di ba iti parikot mo? Ngam ti parikot ko. Tapnom mo. Liniputan nak ti asawak. Pimanaw da akadwa na ti lalaki na. Kat tinasakit. Intugot na pa iti kakaiso ng anak mi. At dua pa'y latitawan na. Ha? Kasta ka di manong? Anya itayan tinagan mo? Kuha. Pasensyakan. Naklatak lang.
Nalabit aga po iti pan nakaburibur ko. Iso anay bagakan ka ti parikot ko. Nga uray saan ka pa'y ngamam mo? Okay lang, Manong. Sige, agkalamisan tan. Kaya't ko amaamuan ti amin, may papankan ka. Umustan ti pa ng birbirok mo kini Manang Rita, ita Manong. Kamaudyanan na. Namuak matlangan ti lugar ti lalaki asim murutan na. Kasta ka di Manong. Ay, siyak ti madandanagan kan ka. Apa ang madanagan ka, Doris? Amangan no saan mo to amalapdan ti riknam. Kat anya pa'y ti maaramid mo no makitam ida. Kinapudno na ading ko. Napanunot ko daytan. Kaya't ko ti pumatay. Ngam na amiris ko. Asak matla ang ti kakaasi no aramidak dayta. Husto ka Manong. Day tamot ti ikarkararag ko. Amalawlawagan ti panunot mo. Siyak lang aruden ti linuko ni ipag mo. Siyak ti agrabyado. Siyak pa'y ti may balod. Saan pa'y lang? Wan Manong, nasaya at mat na nasapaan na amiris mo dayta. At apagsayatan na, asaan ko idaan na tuntunan na dagos. Wan Manong, blessing amin dagita. Kat may salang ti kayat ko. Ti maalak ti anak mi. Kat siyak ti mang padakkel. Awan ni Chad, dita silid na, Matthew. Anya, malaman na. Awagam ti cellphone na. Inaramid ko na. Ngam saan na sungsungbatan. Uray no pinaay na ta ti anak ta. Jakmat kayat amay sagmak. Amangan mat, doan yan tinasumsumok ti anak mo. Anya ti kayat mo asaon? Amangan no nasumok na mat ti agusar iti maiparit nga agas. Ay, saan kumamot akasta? Sa dino kumangay ti papanan na. Katawan mat ti amok abarkada na. Taluner mat day nga anak ta. Ay, awan pa'y pulos inyam amun agagayim na kadata. Kasano, balay kan iskol mo tirota na ide. Banag nga iso ti kayat ta, Luisa. Gaputa kayat ta nga intunaran na ti panagatal na. Husto ka. Kat ita makarik na akmat iti danag para iti buridag ta. Ang mga nuan niya ti mapanunot na adakas, gapo iti napasamak. Pinaypay sumngag pa'y suti may dito'y balay mi, Chad. Talaga, Manong Freddy? Binirok ko to'y adresyo. Pagyamanak, Chad. Sakit iti agyaman kan ka, Manong. Iso nga imayak. Tapay, met. Gapo ka dagiti sa umidi. Kat kaslaman nabuyatanak iti nalamiis adanom. Anya? Wen Manong Freddy? Nadoktalak nga uray nadagsen ti parikot ko. At dapay gayam nadagdagsen ti problema na. Pudno day ta, Chad. Isu nga uray kasano ti pungtot, kan sakit tinakam ko. Amok, nga dapay sabali at tao, anakarkarupay. Kan maysa, pinanunot ko ti anak ko. Dayta ti dayawak ken ka, Manong. Ket nakaumayak, takayat ka akadwaan iti panang sapul mo iti anak mo. Anya? Wen Manong? Kayat ko ti makatulong. Uray iti basit laeng awagas. Apay anak kapulis ka. Mama? Mabalin ka di abuludak ti service karyo kini papa? Aguray ka. Ada ka din girlfriend mo? Awan, Mama. Kadwak lang ti gayem ko iti pagnana. Amangan matnuan niya day tan, Chad. Di kagdanag, Mama. Nasaya at daytoy apagnak. May ikawak man ita, Chad. Kasla naganaygay ka ita. Ta ide kat di mo kaya tirumrumwara. Ngem ita kat baliktad samatan. Saan nyo ka di akayat, Mama? Ay, syempre. Kayat ko.
Kasano ana mo ang mga da kami dito, Freddy? Awan ti imposible ita, Rita. No, daman da ka sa planom. Saan mo nga ituloy pa? Saan nakakaskan ka iti kinadakas? Balang kantis nga asawa. Gaputan na umaakon kan ka, Freddy. Kastala ang tirason mo kanyak. Kalpasan ti panang lokom kanyak. Itatana mo amon ti makagapo. Pumanaw kan. Diyak kayat nga agi skandalo ka. Sana nga agi skandalo. No ited mo kanyak ti anak ta. Anya? Day talaan ti kayat ko ang mapasamak, Rita. Kat awanin ti bibiyang ko kan ka. Aramidem ti kayat mo. Agsangit mo tan ti ubing. Alak ti anak ko. Umay ka anak. Apay nga inubambatan. Di naklapdan ang mga halay ti anak ko. Kita ti ubing. Nakakutkutungan. Madlaw anabaybayan. Kat nulapdan na kita. Agsango ta iti korte. Sige, alaamon ta anak mo mat. Kat pumanaw kan. Diyak kayat ang makita ka pa'y ditoy. Pumanaw kan! Aday tamanong, nakaturugan ti anak mo. Agyaman na kiti na marswa. Tanaalak mo't langin ti anak ko. Nabayag asa anak ang makaturturog. Gapu iti kapapanunot ko iti anak ko. Sana bali manong, naalam mo't langin ti ubing. Uwan Chad, day ti importante kanya kita. Kunak no saan na nga ited. Tatalaga nga idarom kon. Nalabit asaan da akayat ti maidarom. Isong ented nan ti ubing. Uwan Chad. Kapisadok ni Rita. Nabaybayan na pa yan ti anak mi. Madlaw ti kimutungan na. Tinasayahat. Ipa-check up ta ti anak mo inton bigat, manong. Anya. Kaya't kayo akaduan amang pa-check up iti ubing. Dakal unay na perwisyo ken ka, Chad. Saan manong? Pakaragsakak ti makatulong. Uray basit laheng. Si kagayam tigayam ni manong ko. Wen Doris, kat maragsakan ak amakamamukan ka. Kasta akmat. Kat agyaman iti pa ng tultulong mo kin ni manong ko. Tapno maalan na ti kaanak ka. Awan anyaman na, Doris. Kinapudno na. Dakdakkel pa'y tinaitulong ti kabsat mo kanyak. No kasta, nagkurus ti dala nyo adwa para iti pagsayaatan nyo. Husto ka. Awan gayam, kumusta ni baby? Nakaturugan. Kalpasan anapadigos ken napainom ko iti vitamins na. Ay na talaga nakakaasit itsura na iti kasangsangpet na dito'y balay. Sana bale, tada dito yan sidong yo. Kat, tumulong ak, para kadagiti kasapulan na. Ado una yun tinaitulong mo kadagiti agama. Kababain mo't kan ka. Amangan no agungot dagiti naganak mo. Saan? Awan mo ti dakas nga aramidag. Mapantan iti baba. Adan ni Chad kantigayam na. Mabit lang. Lalaki matikadwa na. Kunak man no. Gayam laang ti anak ta, Matthew. Saan kumot nga imbaga a girlfriend na? Amangan mat no anya daytan, Luisa. Anyat kayat mo asawan? Sa bali ti pagawatak. Ay unay kamatan. Nagdakas matan ti pampanunutam. Kasarita ta anasaya at ni Chad. Hanjak lakid di maaklon, abakla ti anak ta. Si kagayam ti kasingag ti anak mi agayem na. Wen sir, ket maragsakan ak amakamamu ka na kayo. Kinapudno na, kanayon na ka nga istoryaan ni Chad kanyak. Iso nasaya at mo, tas imburot ka dito'y balay. Nasaya ta tao ti anak yo, ma'am. Se. Ket mamati ak ada kayo anaganak nati malaan na. Nasingpat at talaga ni Chad. Gayam, saan na kami nga awagan iti sir kan ma'am? Manong, kan man ang latan tiyawag mo. Nakababain samet.
Saan ka ngagbabain kada kami, Freddy? Panagkitaken ka, kat nasayat ka tao. Saan ko maamao di daytoy a panagkikita tayo? Kaslang amin iti panagriknag, kat sika, ti inauna nga anak mi. Ala, nagadumot na dagito ginatgatang mo abado ni baby. Basit ba nagdagita, Doris? Saan abasit manong Chad? Dakkel aba nagdagitan a regalom. Wan ngagpaiso, Chad. Saan ka kumaunay nga gasgastos? Tani, umadanin ti panag-board exam mo. Sigurado adakkel to ti gastos mo. Okay lang, Manong. Kat, ikararagyukit di. Ama kapasa akon iti may kadwa agundaway. Wen, Chad. Ikararaganda ka. Tapno magunod mo maten ti arapaap mo. Makapasa ka manong Chad. Tanasaya at ti panagpuspusom. Naparabor ka. Agyaman na kadagita sa uyo kanyak. Ket no makapasaak, itreat kayon to atalo. Hani, ha? O sige, laglagipan mi dayta, Chad. Apay asaan mo nga inawis ni Freddy itaalan. Wan nga agpaiso, Chad. Kaya't mi kandi papa makasarasarita. Adang amin parikot na ita iti anak na, mama, papa. Ne, anyat parikot na. Ibagam, tumulong kami kan ni mamam. Kuang amin. Indarom na tisigod nga asawa na. Gapot ta kayat da ito'y nga alain ti anak da. Mabalin ko nga irekomenda ti gayam kong abogado. Isu ti makatulong kan ni Freddy. Agyaman papa, numatulungan nyo ni Manong Freddy. Rumbang lang at tulungan tayo. Tinakatulong kan ka idi. Mama, Naamiris mi kan ni mamam. Adakal abanag tinaitulong ni Freddy kan ka. Tanusan agapukan kwa na. Abangan na, no napukaw da kan, Chad. Husto ni papam, Chad. Nabasak dagiti surat mo kada kami, idipanggap mo agibusan ti biyag mo. Kat, ni Freddy ti inarama ti namarso, tapno malaulawagan ka. Kan, kastamot kada kami, Chad. Pakawanin na kami. No pinwersada ka launay, iti kayat mi. awan day jayan, mama, papa. Napakawan kayon. Iti tiyempo man tiladdaang kan kinaragsak, intay lat tatangadan ti Diyos, nga iso tinakakaammo iti amin apaspasamak, iti biyag tayo. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Marilyn Masadman, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 3 kan 4. Nalagan ti batu kan darat, no idilig iti dagsan ti parikot ti kinamaag. Naranggas kan nadawal ti pungtot, ngam nakarkaro pay ti imon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Anya ka di manen ti inaramid mo iti asawam. Nakita nga agsangsangit anapan si Mac daw. Pinagungtak taampang mo't ngamin. Dayta kahit ti madikan ka. Ibagbagam nga ampang ti asawam, idinto taawan may ti madingar aramidan na. Di ka di maasan kan kwa na. Iso ti saan amaasyan kanyak? Amo na amasaktanak no makisarita iti sabali a lalaki ngam aramidan na lata. Apay ko maamasaktan ka.
Di mo ka di amaw, amasaktan mo ti asawam no kasta ti aramid maw. Tilaing mo nga agatap, nadagsan mo ti riknana, no ipabasol mo kan kwa na ti di namit aramid. Basta ti kayat ko, saan ang makisarita iti asinuman alalaki? Amom ka day nga iti kastangar aramidam, mabalay na mapunas ti panagayat na kan ka. Inak ag trabaho, adamanan aramidan mi abalay. Saan ka apo mampanaw dito balay? Sa dino ko mga iti papanak. Awan kamat nga agiwayway itinuang. Iso akapilitan asyak ti agiwayway itinuang. No makawayway ka, agawid ka adagos. Siyempre anya ngay kumati aramidak ijay. Bantayak tinuang. Saan ka man nga pilosopo? Imbagak ay abantayang tinuang. Makapasuron ngamin ti aramid mo. Kanayon ka lang agdwa-dwa. Agsigsigurado aklaeng. Amok ngay, no adakid di kasi narak mo dito sa bali. Ay umandar manen ti kinarugit ti utak mo. Makauma ka. Makauma ko na amta kayat mo ti sa bali, ha? Kasta ka di? Awan ti imbaga kakasta. Sa bali manen ti adda di ta utak mo. Ay, makapasuron. Ne, di ka ba't uminom, pare? Buy-buyamat latan ti arak. Narigatin pare. Amangan no mapartek ti tao, kat adda sa bali amapan ije balay mi. Anya kuma, no adda mapan asabali ije balayo. Di damat maitaray ti balayo. Saan da maitaray ti balay mi? Ngem amangan no ti asawak ti itaray da. Apay, mayat kadimat ni bagat mo apay taray. Kat adda kang garuden. Anya nga iti amok pare. Saan kumakasta, pare? Saan ka no naragsak ti tao? No ti asawa, kat manangimon. Saan pare? No di mo istriktuan ti asawam, amangan no sikat ti maawanan. Nadagsan tirik na ti maseknan. No ti asawa, kat nakaro aman nangimon. Dandanin sumangpet ni tatang. Malam nga minan. Amangan no inton sumangpet kat agunget tumanen. Apay akanayon na kangaungtan ni tatang, nanang. Ay, jakman amo kinitatang mo. Kanayon lang agatap, makauma ti aramid na. Madlaw ko, kasla saan ka naragsak no dandani sumangpet ni tatang. No ngamin sumangpet kat nakarupangat. Awan labasit kat agunget. Sigod ka di akas jay na, nanang. Apay ang nakiasawa ka kankwana. Ay naanak ko, idi saan amatagtagari. Kasla nagsingpet. Ngem idi agasawa kamen. Ay na, rimwaren ti pudno a kinatao na. Manangimun unay. Iso ka di asan ka naragsak iti sidong na, nanang. Dayta ti pudno anak ko. Ipagpagapuklaeng kada kayo. Iso nga anusak ni tatang niyo. Napanan ka din ni nanang yo. Apay nga awan dito balay. Napanakinita tinwang, tatang. Inpan nasamot iti papagudan na, tatang. Nabayag ka din na napan? Nabayag met basitan. Oh, inakman iti ayan ti papagudan tinwang. No adda ni nanang yu ijay. Apay adi yu orayan dito'y, tatang. Sumangpet matlaang inton madamdama. Kung naman nabayag basitan na napan, amangan no adda napanan na sa bali. Anya kumangay ti papanan na sa bali, tatang. Isungarod ama panak ta inak kitaan. Anya ti aramiden yu ijay kasamakan. Anya jay nakita ka nangisi ti jay. Naa, awan sa bali akadwak ijay no saan apinwang. Naipulipol, iso nga inukas ko ti talina. Saan ko maapatinwang kat pagatapam. Tapno mapnag ka, ingkakitaan di takunkunam akasamukan. Papanam ngay. Agawid akong. Si kanton ti mangala di tanwang, taim may kamatlaangan. Anya? Panawan nak ditoy? Na, alangan adwata ang mangala itinuang. Imay kamatlaangan. O, di si kanti mangala, taim nakagluto. Ditakan. Sus. Oh, pinanawan naklatan. Imbaga na apatinuang kat pagatapak. Oh,
Sinalbag. Nuang matgayam jay nakitak anang ngisit. Unay mo't gayam ti kinarugit ti utat di asawa mon, Carla. Ha? Apay anas sa umday tama nang? Addaak iti asidagyo itay. Nangag ko amin nga imbagana. Ay, kas di mo't gayam di asawam. Naibos nga roden ti anos ko manang. Jakon makaanos. Oray siyak mo't ano kas di ti asawak. Ikosay kung tupay. Pagap-apaan mi akanayon ti kinarugit ti panunot na. Iso akanayon ti puon ti ririmi. Imbagman, tanaan anusam. Jakla kayat amarakrak ti pamiyami manang. No siyak ti sika, agabrod ka laangan. Panawa mo ti kasta klase ti lalaki. Addan sa kalintagam amanang. Mayat samet, tapno makaina na ti barukong ko. Kanayon ngamin anagdagsen ka po iti aramid ti asawa. Imbag pa'y di mabanog ka iti trabaho. Ngem ti mabanog ka, iti kasjay nga aramiden ken ka di asawang. Napan ka nakitsenda? Wano napan ka nakidate? Nagsaya aten no adda ko mamangidate kanya. Jay saan ko maasakit tinakam akanayon ti it-it den na. Wah, maduktalak lang nga dakadate mo. Aglaok ti ukis kan na ukisan. Ha? Ibirukan na mga rod iti kadate ko. Oh. Di nakman pagbalinan amaag. Saan ka di amin na maag ti aramid mo? Pagimunam amin nga angin. Maduktalak lang nga dakinadate mo ako nak. Makitam. Bayam, tamang biro kak iti kadate ko. Tapno pumayso ti kanayon mo nga ibaga. Nga dasabali iti biyag ko. Padasam! Padasam laeng, taag piang-piang ti langit kan daga! Di ka di mabain iti sao ti tao, apatinwang kat pagimunam? Asino manan tinakangigan nyo iti dayta? Sakpay kat ti mabain. Daytan ti pagsasaritaan dagiti marites di tasango ti tsanggay. Anya? Ni Carla siguro tinangiwaras iti dayta adamag. Ay, saan mo apabasulan ti asawam? Amumay asan arumrumwar ti asawam, takabuteng na ka. Nilakid di Carla tinangiwaras iti dayta adamag tatang. Makita da di Carla. Oy. Saan mo manan nga paan ti asawam? Maumuma lang aruden iti aramid mo. Ad-adda emay. Asino kumangay tinangiwaras iti dayta no di iso? Ang empudno ka day, anagimunam tinuhang. Di ta kayo manlangan. Anya dayta sa lutsod yo. Mangibabain ka nga asawa at titiparakan ka. Alay ko. Anya ka di manan ti basol ko kan ka. Naulpit ka nga asawa. Di naklakid di ibabainanan. Apay ngayon ka inwarwaras dita. Apagim imunak tinuang. Aglablabas kan. Kagurgora ka. Dinamag mo pa'y kumaano asino tinangiwaras sakbay nga agkabil ka. Kat no awan mo ti sabali nga akin amoy jay no ti sikalaang. Ti ko na ma. Adda edi ti asidagta ni Manang Berta. Nangag na ti amin. Urayin kadamagan. Anya? Nangagdayay at chismosa? Agkabil ka laada, agusan. Uray na laad ti tao, numayat ti ugali na. Maator mat basit. Ngamsi ka, anyang iti pakaturam. Pati ugalim, nagalas. Darasin nyo tapumanaw tayon ditoy. Intayo ijay balay dagiti dadakkel ko. Saan kon amaanusan ti ugali ti laad nga amayo? Kaano tayo agsupli, nanang? Ay na, adda kada kayo no kayat yun to nga umay pasyaran ti amayo. Ngam no siya, jakon kayat. Nagdagsan akanayon ti barukong ko iti sidong ti amayo. Patuluyam ka di ti plano nga agabrod, nanang? Wananak ko. Tapno adda usarin nyo nga agadal. Intayo nga rudan, nanang. Amangan no agsubli ni tatang kat igawid na tayo. Uray anya ter aramiden na. Sa anak apa igawid.
Imbag pa'y di mabanugak iti trabaho. Ngam ti mabanugak iti sakit tinakam gapu iti kinaman nangimon na. Apay anasipngat ti balay. Kadadamat silaw iti kaaruba. Saan mo ta brown out? Kinasaya at umunagak man. I-switch ko man ti silaw. Ni, apay nga wanda. Napanandang ta. Tinasaya at inakijay balay datatang. Ang mga no at dadaijay. Awan ka di da Carla kan dagiti ubing dito'y tatang? Ugali ka di ti asawam ti makikaruba. Saan ka day asaan mo akayat a makikaruba ti asawam? Awan damit iti balay. Napanandan ngay. Sa mga nupudno ti imbaga ni Dina, anakita na anaglugan da iti tricycle. Pimanaw dan. Anya? Pimanaw da ko na yung tatang? Ay saos, saanin a makanos ti asawam? Nalabas kamot nga main. Napintas ti asawam? Ang mga nuisukat na ka? Ay, saan? Saan ang mabalin tatang? Ay, adag ti asawak. Nupudno nga ay ayatem, saan mo ko maasaktan ti riknana? Imadayo ti riknana ken ka, gapumit lang iti aramid mo. Pare, di mo ka disurutan ti asawam. Ilagpas tayo pa'y aramidan tayo abalay pare. Inton maalak ti tangdan ko. Iso ti aramadag amang surot kadakwada. Medyo mabayag nga ron ano kasta. Nasaysaya ti kasta pare. Tapno agbaaw ti panunot na. Kat sumurot matlaang kanyak. Balakad lang nga pare. Saan mo unay amos masan ti asawam? Tapno di na ikagumaan ti makarukat. May kawak unay ti kawan na pare. No sumangputak idiya balay. Kanayon nga day jay. Ita, awanan amasang patak. Pare, ti asawa, rumbeng apat-patken kan dungdungwan. Saan kat asaktan ti riknana? Nakapasyar kayong matatang. Apay nga ita kayo lang nga imay. Wan anak, tapno agbao ti pungtot ni nanang yo. Ayan na ka di. Nabanan ijay sa bali a pagilian, tatang. Agor nung kano iti pagadalmi kadagiti kakabsat ko. Anya? Apay adi nagpakada kanyak, sakbay anapan. Kuna namat alakaginawa kano, idi pimanaw iti sidong yo, tatang. Awan kanon ti mangpaspasakit kan mga paapaken kwa na. Di na ka di kailiw ti inayo. Ada ka di rumbang akailiw na kada kayo, tatang? Apay ajak pulos makontak ni nanang yo. Di na kanon kayat ti manangimon kan naungat, tatang. Kanayon mo mat ngamin nga ungungtan nga ure awan basol na. Atap yu laeng mat. Claire anak, ada ka din sa bali alalaki tibiyag na. Di na kano kayatan ti makiasawa. Tama nga no makatumpong kano itikas kada kayo, tatang. Di mo ka dinayawit ti pamilyam. Awanin. Awanin di ti Pilipinas ti asawak tatang. Pimanawin. Di na kano kayatin. Ay, mapalok ng tupay ti landok. Ti asawam lakit din ti saan. Anya ti kaya ti asawan, tatang. No agkid daw kay ti pamakawan, katagbalbaliw ka, imposible asaan alumukneng di puso na. Sige. Dahita ti aramida kinton sumangpet, tatang.
Agbaliwak. Tapno mapasublik ti asawak. Tumawatakan kuha na iti pamakawan. Nakaamiris akon, tatang. Kadadagsanan nga imatan ti dagansan nga ipaay ti manangimon nga asawa. Pamatag kan panagayat iti pamilya ti kasapulan, tapno ti ragsak kan talinaay iti pagtaengan kat agtultuloy. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 26, versikulo 20. Maidap ti apoy, no maibusan iti sungrod. Agsardang mat ti panagaapa, no awan ti mamad padakas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Apay anak kami suot ti asawam arimwar. Dinamag ko no asino ti kakuyog na idirimwar iti opisina da. Masurunkit din. Nakitam ka day nga da kakuyog na. Wala nang. Husto arumwarak mo't iti opisina mi. Nakitak nga adda kagiddan na arimwar iti dakkel arwangan. Anya ti insungbat na ididinamag mo. Di na kano ammo. Tanagranada kano arimwar adwa. Kasta ti rason dagiti lalaki. Iso nga rod masurunak, nanang. Si putam ti asawam. Amangan kit dino adda milagraw ngar aramiden na. Magrot ko lakit di ti tenged na. Numatiliwak nga damilagro ngar aramiden na. May mayat ko mga main. Numay sa nga opisina ti ayan ti trabaho yaw. Naimas ti kari-kari nga inlutom, ana. Tapno magustuham, sir. Talaga nga inimas ko titimplana para ken ka. Oh, apay para kanyak. Saan matasisyak ti mga na? Adu tayo amangan. Joke, sir. Da kayo lang amin timang ibagbaga, anaimas ti luto. Uray di da ibaga anaimas, numaganasan da timangan, kaawatan anaimas ti lutom. Kanayon mo't kit di maibos ti masida nga ilutok, sir. Kaawatan na nga rod anaimas na maibos akanayon. Sabagay, husto ti imbagam, sir. No saan anaimas, saan maibos. Bantayam ti katulong mo. Tanakitak amayat ti rarabakan da iti asawam. Ti sinalbag akatulungan. Ampang ababay. Kasaritak man inton sumangpet. Imbaon ko nga miniji tiyendaan. Ay naanak ko, kaadwan akatulong, kat kayat da akwartaan ti amo da alalaki. Saan lang ang akwarta? Kayat da pa'y nga agawon ti asawa ti amo da babae. Nagpaiso da ita. Nang runa kat adda itsura ti asawam. Ay, sana mabalinda ito Diyak ipalubo sa madaan iti relasyon ti asawa kanday di at chimay. Rumbang lang. Ngam narigat mo't ngamin ti mangala iti nagagat kan matalak akatulong. Ay, day tangarod kat nanang. Amangan no makatumpong tayo pa'y iti agtatakaw. Oh, apay akasta ti rupam. Kasla kad suuran. Masurunak namin ka ni Mario. Kan iti katulong mi. Apay ka di friend. Ada ka din nakitam nga aramid da? Nakita ni nanang nga agrin-rin nabak da kano iti kusina. Ha? Gapo ka dit agrin-rin nabak da? Kasuron mo ida? Apay nga minasaan asyak ti karin nabak na. No kayat mo asikat ti karin nabak na. Sikat ti umuna amang rabak ken kwa na. Sa bali mat, tamanga pa ken kwa na ti kanayon mo nga aramidan. Kasano kat babaero mat ngamin? Adda ka din napanagnagam a babae na, friend? Ha?
Awan pa'y matkit di. Oh, matlagayam. Ti balakad ko ken ka, friend. Saan ka unay nga agim imon? Ta mga nudakas, ti bunga na. Masapol akasaritak dagijay inton makasangpetak iji balay. Apay ang nagkuyog kayo asin mangpet. Da kayo, Mario kan Ana. Ha? Ne? May samot nga minti pagnaan nga agturong dito balayo, ma'am. Naggapwam ngamin, si kababae. Imbaunak ni Nana Nena agim matang. Idi agawidak, magmagnamot ni Sir itidalan, ma'am. Kat, kayat mo matan, tinakikuyog. Nagpaudi ka kumaa, wano imuna ka. Jaski kayo kitdi. Ne, nagalaslakit din ti pa nagsasaum, Maylin. Di adal ka kadi? Wano saan? Saan mo adamagan no di adalak wano saan, tamon ti songbat ti saludsud mo? Wen, mabalin adi adal ka. Ngam saan iti aramid? Apay, ada ka din inaramid ko amadi, ha? Sige man, ibagaman kanyak. Sika, ti adaramid na. Nay, apay analiday ka manan, bro. Kanayon samot day ta kinaliday mo. Parikot ko ti asawak, bro. Kasla armalay tingiwat na. Kanayon nga agbusingar. Tanya kanila unay ti makagapo. No apay nga agbusingar ako nam. Basta da makita na akadwa ka magna. Wano makisarita kanyak. Sa balin ti adda iti utak na. Ay, no siyak ti gasta. Adda tapno gunggunana. Numet ngamin maminsan. Ti katugangak ti mang sul-sul-sul ken kuana. Ay, day tamot ti madi, bro. Katugangan, amadi ti aramid na. Imbes sa bagbagaan na di anak na aman nangimon. Ad-adakit di, arubruban na. Adda pang ibaunaken ka. Ingkaalaan ti impaw iti gayem ko iti ibagak nga adrice. Adayo ka di, Nana? Saan unay nga adayaw? Mabalin mo apag naen. Iti labos laeng ti pasdek nga ayan dagiti agduduma nga opisina. Ay, medyo adayo nga rudno kasta, Nana. Ay ingkakidain. Nakasurat di ta papel nga inted ko ti adrice. Tapno saan mo amalipatan ti kalyay ken numero ti balay apapanam. Sige, Nana, matungpal. Mabiit ka lang ijay Saan ka makitungtong manag? Biro kag pa'y matikunayo abalay Nana. Agdamagakpay, no saan ko amasarakan adagos. Ay basta agawaam, saan kang agbaybayag? May sambut mo ka di ita day tar aramidam, bro? Ika gumaak, bro. Ayun gaya. Umay ka di ita jay tao apadpadaanan ta mga alay ti papeles? Day tamat ti kunana. Mabit na ito'y. Tadwa ta mga ramid, bro. Adaytan, nalpas kon. Nalpas kumatan ti papeles, bro. Intaman pa'y Jerwar. Pagururayan ta iti tao nga umay mangala. Mayat nga agpaiso di tarwar. Tamakita ta no addan jay tao. Wen, ken adamot kantin iti asidag. Mabalin nga ijay ti pagurayan ta. O sige, taawagak. Ibagak nga ijay ton ti pagkikitaan tayo. Sige. Dandanimot siguro day jay. Ne, bro. Anya tikit kita ijay ruar. Nimot ana akatulong mi day jay. Ne, apay nga adda iti ruar ti opisina. Amangan no adda ibagana. Ayan ti katulong yu, bro. Jay kadi nakaberde. Nagpintas a babae, bro. Wen, bro, iso day jay. Kaslad da birbiro ka na Isumat lagayam apagimunan ni bakat mo. Tanapintas. Aguray man basit, bro. Amangan no addakit di ibagana. Pakikita maten, no addan jay tao nga rurayan ta, bro. Imbagak matkit di, nga iti unag ti kantin ti pagsasarakan tayo. O sige, bro. Inak pa iti ayan ti katulong mi. Sige, bro. Kumita ka di iti ruwar iti sarming atawa. Nimat Mario day chay. Ada ka sarsarita na.
Dagiti awanan bain? Tagsinarak da pa'y di tiruwar ti opisina? Asino ti babae? Ti katulong mi. Taumay na pa'y surutan ti asawak dito eh. Ay, aguray ka man tarumwarak. Ay, saanan, friend? Amangan no adda may imbaga ti katulong yo. Kita laangan dito'y tawa. Anya nga tati imayan day ta babae dito eh. Umay nakitaan di asawak. Pimanawan ti babae. Intudo ti asawam ti may sa akalye. Agturong ti babae ijay intudo ti asawam. Pag sinarakan da siguro ijay. San ka nga agatap adagos? Damagam tupay ti katulong mo. Apay ang nagsinarak kayo kani Ana ijarwar ti opisina? Nagsinarak. Amom ka diti ibagbagam. Aglibak ka kadipay, kat nakita ti dua mata. Damagam kininanang no apay anapan ni Ana ijay. Saan asyak ti ginagara na ijay? Apay nga ron nga da ka ijay? Saan ka di arumbang nga iti opisina ti ayan mo iti dayjay nga oras, aber? Adda kami iti kantin kin ni Chris. Adda ururayin mi at hao. Mas daawak iti nakitak ni Ana nga adda itirwar. Inasitgak ta dinamag ko no apay nga adda ijay. Agdamagak man kaninanang, no pudno lang day tang ibagbagam. Iso ti pagdamagam no apay nga adda ni Ana ijay. Imandarmanen tilaing mo nga agatap. Pudno ka di ti imbaga ni Mario? Ada kayo ti akin nakam iti ipapan ni Ana iji asidag ti opisina ni Mario, nanang? Adda nang ibaon aken kwa na. Ngam saan nga iji opisina ni Mario? Adda na pan na inala apaw 8. Matlagayam. Apay nga rod, ang nagsarita dapay, sakbay anapan ni Ana iti papanan na kuma. Ay day tati amuam. Amangan no adda sa bali ang makagapon no apay. Inak man iti kusina. Tadamagak man day di babae, no apay ang nagsarita da ni Mario. Sige inkan, damagam no apay. Tanay, nasakit ti ulo. Kaslam alam minak pa'y kiday. Inak man pa'y ijay silid ko. Amang ano agurigor kayo mutan, nanang. Nalabas kamot, Maylin. Pagimunam amin ang makitam. Nabayagan akatulong tayo ni Ana ditoy. No talaga akayat ko timang loko, idi kumapay. Kan may sa anak nga arsab. Nga ta? Apay nga rod ang nakita ni nanang asinurot mo iji banyo. Anya manen asinurot iyay banyo akon kunam. Ay, jak ammo nga adda ijay. Idi napanak, adamot gayam tao ijay. Iso asaan akon nga imunag. Kat no imbaga ni nanang asinurot mo kano? Aya po aya, agpata kayo ang nagrugit, di pa nagpampanunot na. Di mo man iraman ni nanang ko ditoy? Tapno awan di pagduaduan nyo. Pagawidan nyo ni Ana. Saan kan amangala iti katulong? Asino nga rod ti agtrabaho dito'y balay? Sapay agsakit ni nanang? Umikat ka nga agtrabaho. Tasikan ti mga sikaso kadagiti ubing. Aglaba, kan aglinis! Itatadda tayo amin iti sango ti lamisaan. Danggin nyo kumatibagak. Nauma akon, iti kinalaing yung agatap. Anya ti kayat mo asawan? Nangedeng akon. Tapno agsardeng ti panagim imun ni Maylin. Pasensya kan, Ana. Ngamkid dawag. Nga agawid ka pa'y. Dayta kumamot ti bagak, sir. Kayat kun ti agpakada. Tapno awan ti puon ti ririyo. Agyamanak no maawatam ading ko. Nagagat ka na singpat ka akatulong. Ngam no iso ti pagtalnaan ni Maylin. Aramidom ko ma. Maawatan kayo, sir. Talagang agpakada akmat laeng. Kat, ibagakmut kada kayo, Nana Nena, kan Ma'am Maylin. Nalinis ti konsensyak. Awan madi nga aramid ko. Si papalubos sa kiti panagawid mo ading ko. Pasensya kan. Ado pa'y ti mabirukam anasaysayaat nga amo. Kasano da ito yun, nanang? Awan ti agasikaso ka dagiti umbing. Awan agtrabaho dito'y balay. Ay, day tangaraw danak ko. Pinagawid mo ti asawam ti katulong. Sapay imbaga na asan kanun ang mga alay ti katulong. Tapno awan kanu ti pagat-atapan ta. Bidot sa ti atap taken kwa na.
Pinapanaw na laka nga ron ti katulong. Ay, jak ka ba ilan ti trabaho ti katulong? Tanasakit dagiti saka kan sikat kaw. Uray siyak mo tananang. Sayang mo't no umikatak iti trabaho, akas ko na ni Mario. Hanggang kasanon dagiti agad-adal nga ubeng. Asino nga iti mangitulod kan mangsukon kadakwada. Awan mo't nga rod maibaon. Agbabawi ak iti kanayon ko apanagatap, nanang. Dakayon tumot ngami. Kunak ngamin no adda pa nagasem ni Mario iti katulong gaputan na pintas. Ita, duatan amarigatan. Trabaho tanti trabaho dito'y balay, nanang. Ay, agbabawi ak mo iti nararamid ko anak ko. Ita, saanan akayat ni Mario ti mangalay ti katulong. Ay, aganos ta, gapumot laeng iti aramid ta. Liklikan ti agatap ken agpadakas, tapno maliklikan met ti apa. Panagtalak ken pamatagmet ti kasapulan, tapno natalinaay ti pagtaengan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. No alilawom ti padam a tao, samo ko na nga agang angaw kalaeng, arig mo ti agmauyong nga agabal-balay iti makapatay nga armas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapanak ijay tiyandaan, anak ko. Inakagla ko itinatnatang. Inka ipastor dagiti kalding kan karnero tayo, ah? Apay nga ipastor ko pay lang, nanang. Ikan tayo langan iti tali. Taywayway langan. Saan akong ngagpastor? Saan amabalin nga itali takaan anak dagiti kalding kan karnero? Amangan numapulipulan da iti tali kat mabekkel da. Numat ibulos, agperdida iti mula. Aduda. Kapilitan nga ron nga agpastor ako na, nanang. Apay ka di adi mo kaya't agpastor. Kasanunwad da umay. Di kun kunada nga atapalobo amang darop kadagiti urbon. Adda kanudakal nga atapalobo. Agkaan kadagiti urbon. Isungarod ang masapol nga ingkabantayan, tapno adda mangabog no adda umay alobo amang kemeg kadagiti urbon. Lumaban ka numot da iti tao. Ay kat agpaarayat ka, anak ko. Adda umay mangtulong kan ka. Nay, di ka paimot na pan nagpastor. Jak makapastor ita, tainak makitangdan. Sika ita ti mapanagpastor. Kabutang kuti kun kunadang atapalobo, tatang. Sapay san kanong agmaymaysa. Aggapuda kano ijay bakir. Wen kano, ngam ti aramidam. No makitam nga umayin ti lobo, agpukaw kang agpaarayat, tado ti lalaki ijay agtrab-trabaho iti asideg. Umay da katulungan da gijay. Umay da nga ta? Umay da taam mo daan narungsot da ijay alobo. Adda ko mga rud armas ko, tatang. Ubing ka pa'y tapno maadaan ka iti armas. Agpatulong ka laangan kadagiti ibagbagak alalaki iti asideg. Mala anak, in ka agpastoren. Dita ka di sa kaanan ti bantay ti pangipasturam kadagita kalding ken karnerom, barok? Ha? Ay, habakak man na ito'y habakit. Ay, saan nana? Ije kabakiran.
Amangan numaran na am dagiti lobo at dadakkel ijay, Barok. Saan ko akabutang, nana? Labanak ida. Ay, saan, Barok? Delikado dagijay a lobo. Dadakkel dagijay, akas la aso ti itsura da. Panaak ida. Kasano ko mapanaam, katawan mo't makitak apanam. Di ka di mabutang? Saan, nana? Basta siya. Awan kabutang ko. Na, naglastog nga ubing da ito yan. Awan mo't nga ron armas na. Dito'y kakadingag, pastor. Di ka mabutang. Ado ti atap alubo di tabakir. No aduda. Agpatulong akto kadagiti lalaki di tasidag. Sa bagay, ado kami matkiti ditang agtrab-trabaho. Nya ka di aramiden nyo dita. Agminminas kami dita si Dag. Ado kami. Agpukaw ka laang, no kasapulam ti tulong mi. Ha? Ay, iwan manong. Agpukawak to, no daw may alobo. Kasta, nasaya at tamum tiyawag mo kanyak. O sige nga Rod, panawan ka pa'y dita, kay nakapagtrabaho. Ulitak, agpukaw ka, no adda agbasak alubo ditoy. Adda kami laang, iti asidag. Rabakak man dagiti agminminas. Agpukawak. Ibagak nga dalobo uray awan. Kita man no may da. Agpukawak. Arayatan dak! Tulungan dak! Adamang tiliw iti urbon dagiti kaldeng! Kan karnero! Tulong! Ayun na diti lobo, bitoy. Ha? Awan ba kinakita mi? Mangrabraba kaklaang manong. Kunag no saan yung amangag tipukaw ko. Pinadas ko no mangag yung matlaang. Saan mo arumbang nga irabrabak na ita? Ado kami ngay may tapno tulungan da ka. Numrabak mo matlagayam. Pinadas ko lang mata, manong. Sige, agsubli kayo na iti trabaho yaw. Ay, sinulbag ka nga ubing. Binanog na kami pa yung nagtaray. Sige kakadwa, agsubli kayo. Panawan tayo dito, Ubi. Di mo't gayam bitoy tinagpastor ka dagiti kaldeng kan karnero. Wana nang, binilin ni Densyo nga agpaarayat kadagiti minero iti asidag no adda umay alobo. Ay, kunak, no saan nga iti pagpasturan na. Kasano no awan pagpatulungan na. No adda umatakar alubo. Iso nga ijay tinangibaunan ni Densyo nanang. Amo na ngamin nga adda si dadaan at tumulong ijay. Parikot dito lugar tayo. Dagitag nanaed iti bakir abalang alubo. Ano pun kumaamin dagiti manganup dagita. Tapno awan agdangran ka dagiti urbon ti dingwen tayo. Ay, wen nga rod Naranggas nga agpaiso dagijay alubo. Padadaan na biyag, ti pagbiag da. Ay, wen nga rod nanang. Ala, panawan kayo pa'y ditoy. Inak manen aglako ijay tiyendaan. Ay, yalaan nakman pa'y nga rod iti muskadak. Ay, awanan pag muskadak. Awan ka di madlati may alobo ijay nagpastoram. Awan, tatang. Rinabak ko dagiti agminminas. Impukaw ko nga dalobo, nga huray awan. Ah. Nagtataray da nga imay iti pagpaspasturak. Ay na, saan mo nga aramidan day ta? Maditimang rabak ka dagiti nataengan. Rabak laang matatang. Ay na, awit da pa iti palakan barita da. Isukan ti aramatan da amang pangor iti lubo. Maditi kasta nga inaramid mo. Ulitek nga ibaga. Maditimang rabak ka dagiti nataengan. Wan tatang, saan kayo nga rodan nga agungat Inton bigat. Ije asidagmad laeng tinagpasturam ti pagpasturam manen. Inak manen makitangdan. Iso asikapay laeng ti mapan agpastor. Bagta na sabat ka dito'y dalan, manang. Adda ka di ibaga, mading ko. Pilyo ni Bitoy nga anak mo. Apay, adda ka di madingay naramid na? Naminduan na kami rinabak.
Saan mo't nga rod anasaya at tirabak na? Anya ka di tinrabak na ading. Naminduan nagpaarayat manang. Kuna na nga da kanu lobo ang nga takar iti pastor na. Idinapan kami. Awan mo't. Imbaga nakit din namang rabrabak kanulaang. Anya, ay sus, naglukon da nga ubing. Mbay ang tabagbaga ak ading ko. Siya kunti dumawat iti dispensar iti inaramid ni anak ko. Masurun pa'y dagiti kakadwak a lalaki. Ulbud kanu nga ubing. Bagbaga ang man ni Bitoy lakay. Nabainanak iti imbaga ni Bogs. Apay, anya timbaga na. Namindwa kano arinabak ida ni Bitoy. Impukaw na kano nga adda matakar alobo nga uray awan met. Anya? Inulit naman ang tinaramid na. Kat no binagbaga akmat, asaan na arumbang arabakan dagiti nataangan. Inulit na gayam. Day tamot ti imbaga ni Bogs idi nagsabat kami ijay dalan. Nagloko nga ubingan. Nakababain pa'y kadagiti agmin minas. Linoko na ida. Nabainanak nga rod lakay. Agasem tanamindwa nga inaramid na. Ay, kababain at talaga. Sumangpet tulaan. Makita na. Ay na, bagbaga amlaeng. Saan mo akabilan? No di na denggan ti pamagbaga. Masapul aparamanan tadno agnakam. Ni kadimanan Bitoy ti pinagpastor mo, manong. Kapilitan inak ngamin makitangdan. Sayang met titangdan ko. Nagdinamag mo tinaramid na kadagiti agminminas. Pinagungtak nga rod. Saan arumba nga kasi tinaramid na? Nangag ko pagsarsaritaan dagiti lalaki aminero. Di na siguron ulitan ading ko, tabi nagbaga akmeten. Nagkarimat adinan ulitan. Amangan no inton agpaarayat kat didan patyan. Saan mat siguro, ading ko? Ay, noing ka agpastor, apok. Saan ka amang rabak ka dagiti nataengan di jay? Lola, pakaragsakak nga ron timang rabak. Pakaragsakam ka di timang bannog iti padam a tao. Uray kumano saan daan nataengan ngamsi ka. Lola, no awan ka no tirabak, awan matiragsak. Ay, dumngeg kakit di iti patigmaan ken ka. Saan anatangken ti ulam? Ayan nga ron ti balon ko, Lola, tayo na ko nagpastor. Adakan ka nun, di talamisaan. Adamot tanin kabil ko abalon mo, di tapagbalunan. Inak nga ron, Lola. Sige, apok. Imbaga ni tatang mo, ano ka no dumakkel, dagiti ipaspastor mo. Mangilako tayo, tagatangem ti kayat mo agatangan. Ha? Kasta ka di, Lola? Sige nga rod. Inakon, tapno dumakkel adagos ti pastor ko. Kat magatang ko ti kayat ko agatangan. Mapana kon, Lola. Sige, agan-anad ka. Ay, maragsakan jay apok. Idi imbagak amagatang na ti kayat na agatangan. Anya nga tamot ti kayat na agatangan. Si kaman gaya man ti mapanagpastor. Saan ani tatang mo? Una na. Numabalin la ko mga ibaon kayo. Tanda kayo ti agpastor. Apay ko mga ibaon nakngagpastor iti dingwan niyo. Isu nga ron nga imbagak. Ano mabalin la ko ma, nana. Saan mat nga ron ang mabalin? Agpaiso tay kunada nga dapilpilyom nga uming. Rabak lang matday jay, nana. Gamsaan anasaya at arabak. Sa anak nga ubing tapno rabaken nak itikasta. Nana, adda ka di matdingon nyo? Adda ba ka kenwang? Jay barok mo ti mangipaspastor. Tamangan no adda mga takar alobo. Sigurado asi daan ti urbon. Umariwawa dagiti pastor ko. Adda sumungad ang nagdakalalubo. Agpaarayatak. Tulong! Tulungan, dak! Tulong! Adda lubo! Tulong!
Apay ngay, awan mati umay tumulong kanyak. Sapay ado dagiti lubo. Kagatandan dagiti urbon. Tulang! Tulungan dak! Ado lubo! Si dandan dagiti urbon! Tulang! Ado tinaksay ka dagiti urbon. Kasano pa'y amagatang ko ti kayat ko agatangan. Amangan pa'y noong tanak ni tatang. Agawid ak nga ado tinaksay ka dagiti urbon. Anyangay ti aramidag. Apa yan? Anya tinapasamak? Dara-dara mo't ditoy. Kan agkukurot dagiti pastor mo. Di kayo mat ngamin imay di nagpaarayatak. Ha? Ado ti imay itay alubo. Sindada ti daddo mga urbon. Limaban mo dagiti babag at akalding. Ngumintaray latta ti lubo ti anak da. Awanak namin di taas si dagitay. Tada nang ibaunan da kanyak. Naibagada kanyak anang ngagda ka kanong agpukpukaw. Ha? Sandan amamatikan ka. Ipagarob da amang rabraba ka. Kas tagadi. Dayta timbagada. Amangan nurabak mula ang ti panagpatulong mo akas idi. Ha? Ita, agpay sumot gayam. Adun tinatay kadagiti pastor mo. Awanan ti ila ko me. Kasano pa ang magatang ko ti kayat ko agatangan. Awanan. Kapilitan ayawid mo dagiti nasugatan na pastor mo. Ado kadakwada ti agdardara ti sugat na. Apay nga ito tinasugatan na dingwan. Ayan dagiti anak da nga urbon. Kuha tatang. Ado nga minti may alubo. Sindada dagiti urbon. Limaban dagiti kalding. Ngam intaray dagiti lubo ti anak ti kalding. Apay adi ka nagpaarayat. Ado mo't ti minero iti asidaga. Nagpaarayat ak nga rod. Ngam di damat imay. Impagarup da siguro amang rabrabak ka ah. Iso adida imasidag. Kuha tatang. Dito ti imbaga ni Manong Bogs. Makitam ita ti resulta ti aramid mo. Saan ngamin nga umno ti rabak mo? Saan ko ka din amagatang ti kayat ko agatangan? Anya pa'y kumangay ti igatang mo. Kat impasidamatan iti lobo ti pastor mo. Awanan ti maited ko. Naliday ka mat, apok. Anya ti parikot. Jakon magatang ti kayat ko agatangan, Lola. Awan mat ngaminon ti urbon nga ilako. Kat, maamiris mo ka din ti bunga ti maday nga aramid mo. Uwan, Lola. Di da kuntal kandag jay alalaki. Gapu iti panangraba ko kadakwada idi. Kat, ulitem ka di pa'y ti inaramid mo. Saanan, Lola? Agbalbaliw akon. Ngamin? Jak magatang ti kayat ko agatangan. Gapu iti aramid ko. Saan kun nga ulitan, Lola? Saanan? Pilyan ti irabak tapno di ka maisagmak. Papagayam di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.